Saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩsyelilika mwendo wa saa 3 sya wĩoo, masaa maseo mavika. Mũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ngũmanyĩthye maũvoo ala twakumbanĩsya mesanĩ yitũ ya vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda ethĩwa aitwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkumbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Tũkumbanĩsye nĩ vamwe na Uhuru e Azimio kũtũa vai vandũ ũendete, Raila Odinga nĩwaĩkĩĩthya. Mũyumbe wa Kaiti Joshua Kimilu kũweta ti lasima syama sya Azimio ikamũkwata Kalonzo mbau. Mũkwatanĩthya wa Wiper Ũkamba Ndii Kĩvuva kũmũkany'a Kĩbwana ĩũlũ wa kũlikĩla Kalonzo Musyoka. Na asyai kwendeka mekonasya mbũmbanonĩ sya kũneenea kĩsomo na maendeeo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Ndongoi ya ODM Raila Odinga nĩwaĩkĩĩthya kana ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩyĩũngamĩtye ona kwĩthĩwa kwĩna maũvoo kana ngwatanĩo ĩsu ta yĩna ũaanĩko. Aineena ĩtina wa ũthaithi kũya Mombasa kanisanĩ wa ACK Cathedral, Raila nĩwavũthĩsya ndeto sya kana mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩsu ũla nĩ mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nũnatiie ngwatanĩo ĩsu ĩthingĩlĩla kana amemba onthe ma ngwatanĩo ĩsu ya Azimio meovo. Angelina Muse nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Mũthenya ũmwe ĩtina wa mũtongoi ũũ wa kyama kya ODM Raila Odinga kũtanĩa ĩsyawa yake na kũvika myaka 78, nĩwakwatĩanĩe na athaithi kanisanĩ wa ACK Cathedral vaa kauntinĩ ya Mombasa kũtũnga mũvea. Nĩ nthĩnĩ wa ũthaithi ũũ vala Raila wamũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua kwa kũtwaĩsya ũteti makanisanĩ, vala Raila ũkũweta kana ũteti waĩlĩte ũtwaĩsw'a iwanzanĩ na nyũmbanĩ sya mbũmbano. We don't say politics in church. We say that we come to church to pray and fellowship with fellow Christians. Tukitaka kuongea siasa, huko nje, ingia kwa kiwanja. Na wale wengine wenzetu, pinzani wetu ambaye siku hizi wamefanya kanisa kama kiwanja ya siasa. Baada ya ibada, wanakwenda pale sasa, wanaanza kusomea sisi, tumefanya hii, tumefanya hii, tutafanya hii, tutafanya hii, wale wamesema uongo na kadhalika. Tunasema hapana. Wacheni kiwanja ya kanisa ibaki kanisa. Twende kanisa kuombe na Wakristo. Mkitaka sisi kama wanasiasa, tukutane kiwanjani huko nje. Na tuko, mtasema na tutajibu. Ama sivyo? Nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana ngwatanĩo ya Azimio yĩvo ndinavalana o ta ũndũ andũ methĩĩtwe maiweta kana mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ na ũla nĩ mũsumbĩ ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nĩwĩvetanganĩte na ngwatanĩo ĩĩ. I don't know where you're getting that information from. I was with him just yesterday. Even I talked to him this morning. He has not given me any impression that he's going to resign from Azimio. That is sheer media propaganda. Uhuru is very much member and part and parcel of Azimio leadership. There is nothing like a power struggle within Azimio. We work together very closely with His Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, the Honorable Uhuru Kenyatta, Honorable Martha Karua. We all the times working together. There's nothing like a power struggle within Azimio. Everything will be done very smoothly. We are going to strengthen Azimio as we also strengthen the constituent parties of the coalition to make it strong. So we are together. Kavindanĩ kau nĩwatetea kũkilya kwa mũnini wake nthĩnĩ wa kyama kĩĩ kya ODM Hassan Joho ĩtina wa kũsindwa nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene vala ũkũweta kana e nthĩ sya nza na kana nũkũvikĩĩa kũsyoka mĩtũkĩ maendee na ũteti. No, Hassan Joho is out of the country. He's out of the country, but he's going to come back. I talk to him all the times. Even this week I've talked to him. He will be coming, and when he comes, he's going to join the party and make his contribution. Yeah, the ODM is very much united and strong. Raila nũkũweta kana ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kũvuũkya mũvango wa kwĩthĩwa na ovisi wa minista mũnene, nĩwaĩlĩte kũthayũũkya BBI ta nzĩa ĩmwe ya kũatĩĩa katiba. Mr. Ruto knows that everything he's proposing is there in the Building Bridges Initiative document. If you want us to talk, let us start from there. But you must engage the people of Kenya in any major constitutional amendment that you want to bring. You cannot bring ministers into parliament by changing standing orders. Nobody will allow you to do that, because that's a very fundamental departure from the structure of government that we have today. It has to be debated extensively by the people of Kenya. If you want to have a position of prime minister, it is in the Building Bridges Initiative. Where do you call him chief prime or prime cabinet secretary? Call him a prime minister and give him a proper portfolio. Actually, I am very sorry for Honorable Musalia Mudavadi, that a person of his stature is being given no portfolio and just given a title to do. It is actually an embarrassment. Kavindanĩ kau nĩwenda ene nthĩ kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na kũvoya nthĩ ya Kenya nĩ kumana na mawũmũ ala methĩĩtwe maimĩkũmbĩla ta nzaa, mũnyao na kũambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Wakati huu Wakenya wako na shida mingi. Njaa imezidi, gharama ya maisha imepanda, pande zingine mifugo zinakufa, pande nyingine mafuriko na kadhalika. Lakini nataka kuambia Wakristo ya kwamba wahenga walisema ati baada ya dhiki, faraja. Tuna hakika kwamba tutafarijika kama Wakenya. Separate them from the world, O King of glory. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. O kavindanĩ kau, mũyũmbe wa Kaiti Joshua Kimilu nĩwaweta kana kyama kya Wiper kĩla kĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio kĩ na thĩna na syama ila ingĩ ngwatanĩonĩ ĩsu na maikũlasimĩthya kũmũkwata mbau ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka. Ĩndĩ mo ta Wiper maũngamĩte na wasya ũmwe wa kũmũkwata mbau Kalonzo Musyoka kũkita kĩvĩla kĩnene myaka yũkĩte. Aineena na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV, mũyũmbe ũũ ĩngĩ nĩwaweta kana kwĩvetanga kwa ũla ũnaĩ mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ta mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩsu ya Azimio kũinatia yanya nthĩnĩ wa Azimio ateo kũmanengete mwanya mo ta Wiper wa kũũngamya Kalonzo e nthĩnĩ wa Azimio kana nza ta mũtetei wa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Caleb Kyalo nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. Kavinda kavũthũ ĩtina wa nzeve ya mwanĩko kwambĩĩsya kũkima ngwatanĩo ya Azimio One Kenya ĩũlũ wa mũũngamo wa kyama kya Wiper ungu wa ndongoi yayo Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka wa kũũngamya ndongoi ĩno kũkĩlya kĩvevelo kya kũkita kĩvĩla kya ũsumbĩ myaka yũkĩte, mũũngamo ũla ũkwonekana kũlewa, na mũno mũno ĩtina wa ndongoi ya ngwatanĩo ĩno ya Azimio One Kenya Raila Amolo Odinga kwonany'a ndalili sya kũtetea kĩvĩla kĩĩ, mũyũmbe wa Kaiti Joshua Kimilu ungu wa kyama kya Wiper nĩwathesya nzeve ĩsu. Na ũu nĩ nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV, na vala waweta kana yu methe me ũtee wa Azimio kana me nthĩnĩ, wasya woo nĩ wa kana meũngama na Kalonzo kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ myaka yũkĩte. Ithyĩ andũ ma Wiper, twĩ na wasiwasi, na andũ ala mekwona kwĩ na ngusanĩsyo sya ũtongoi twĩ tene mũno, na iwe naisye kana tũyũka ũvika 2027 kũketha na changes mbingĩ mũno. Kwoou kĩu no kawaida kwĩthĩwa kwĩ o na mũvutano, andũ ma Wiper twĩ kĩdete na tũendee na kũũngama, na tondũ tũnandelivie vote sya Wiper, ta Wiper no nginya mũsimamo ũla ũkwoswa nĩ mũnene witũ, nũndũ nĩtwĩkalaa nthĩ nake tũkamũtaa, tũosa mũsimamo ũla waĩlĩte nĩ kana wĩthĩe nĩtwaendeea na kũtethya mwene nthĩ, nũndũ kĩsio kitũ nĩ kya Wiper, na ithyĩ twĩ intact. Tũi na kaũ na mũndũ, lakini no twĩsĩ o na aya maneeno, maneeno, no mwĩsĩ yu raundi ĩno vai ngewa ĩngĩ ĩtonya ũneenwa. Lakini ithyĩ tũikwambĩĩa kwasya atĩ tũendosiwe ĩ mũndũ, twoswe ĩ mũndũ, twenda kũũkita ithyĩ nũndũ siasa, ivĩla ikitaa kwoswa inenganawe. Kimilu, na ũla ũnyuvĩtwe kelĩ na tikiti wa kyama kya Wiper ta mũyumbe wa Kaiti, o ĩngĩ nĩwaĩkĩĩthya kana ĩtambya ya ũla ũnaĩ mũsumbĩ wa Kenya, Uhuru Muigai wa Kenyatta, kwĩvetanga ta mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya Azimio kũyũmanenga kĩũyũ ta Wiper, ĩndĩ kwĩmongela vinya kũũngama na Kalonzo mwaka wa 2027 kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kwĩtha Uhuru anaumie Azimio, ndikwasya kana kĩu nĩkĩkwony'a kana vena mwalĩka mũnene nthĩnĩ wa Azimio, kana vena mwalĩka nthĩnĩ wa Azimio, lakini nenda kwasya kana tũnengetwe Kalonzo kũtongoesya Azimio, atanengete kũtongoesya Azimio, ithyĩ tũkĩlĩte kwĩtha twĩ na mũvango wa kwĩtha kana in future, the future nĩ Kalonzo wa Musyoka. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya yonekana kũlika walĩku, na ũla wothothewe nĩ syĩndũ itatũ. Kya mbee nĩ ndongoi ya ngwatanĩo ĩno, Raila Amolo Odinga, ũla ũnavalũkĩtw'e nthĩnĩ wa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwaka mũvĩtũku, kwonany'a ndalili sya kũũngama ĩngĩ myaka yũkĩte. Naye Kalonzo, nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na kĩsese kĩmwe kya maũvoo vaa Kenya, ũnawetie kana mbisũ ĩla ĩnauĩa ndia nĩnavũthũkie, na yu nũkũũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo kũtetea kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na ĩndĩ o mĩtũkĩ nake Uhuru Muigai wa Kenyatta kũtangaasa kwĩvetanga mwananĩ wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩsu. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Kũngĩ nĩ kana mũkwatanĩthya wa kyama kya Wiper ĩlembetanĩ ya Ũkamba Ndii Kĩvuva na ũla ĩngĩ nĩ MCA mũlote wa kyama kya Wiper mbungenĩ ya kaunti ya Masaku nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Makueni, Professor Kĩvutha Kĩmwana, ũla ũnaneenie mũthenyanĩ wa Wakatano kumana na kĩla waweta ũneeni ũsu ta wa kũvũthya na kwasya kwaĩsya ndaĩa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Ĩngĩ Ndii nĩwakũlya atongoi va Ũkamba kũeka kũkavana mana na kũthũkũma mwene nthĩ wa Ũkamba kwa vamwe. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Ĩtina wa ndongoi ya kyama kya Muungano na ũla ũngĩ ũnaĩ ngavana wa Makueni Kĩvutha Kĩbwana kwĩyumĩlya wandanĩ na kũvũthĩĩsya ũtongoi wa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, yu mũkwatanĩthya wa kyama kĩĩ kya Wiper ĩlembetanĩ ya Ũkamba na ũla ũngĩ nĩ MCA mũlote mbungenĩ ya kaunti ya Masaku Ndii Kĩvuva nĩwavũthĩĩsya ũneeni ũsu. Ndamwendaa Professor Kĩvutha Kĩbwana kwĩveta maũndũnĩ ma ũteti, o ũndũ ũnaĩ anaweta, na kũka kũvuĩa mbeũ ya wanĩko ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ngai e vata na Akamba. Nĩnĩw'ie ndeto sya ũla ũnatwĩe ngavana wa Makueni, Professor Kĩvutha Kĩbwana, out of nowhere aineena ngewa sya Mheshimiwa mwene mbaĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka. Professor kĩsiasa nũnathelile vyũ. Na aĩle akesĩlo Makueni akona ngavana witũ, Mutula Junior, wĩa ũla ũkũnie in 3 months, Kĩvutha ndaakũna in 10 years. Nũndũ Kĩvutha ndaaĩkĩa lami 1 centimeter. Ĩnaĩ syĩndũ sya ũtwaa andũ kwa kathoka na kwĩfanya nĩ public participation. Nũndũ nũnaisye nĩwakola na nĩwa retire siasanĩ. No ũtw'ĩka o mũndũ tũkokaa ũkũkũlya ũkũũ. Ĩngĩ nĩwaelesya kumana na mbaĩ ya Mũkamba kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo kwa ndongoi ĩno ya kyama kya Wiper, ũsakũanĩnĩ mũvĩtũku nĩmanasakũie atongoi aingĩ ungu wa mwavuli ũsu wa kyama kya Wiper, wonany'o wa w'o kana Kalonzo eona wasya ĩlembetanĩ yĩĩ. Mbaĩ ĩno yĩna mwene na yĩna Ngai, na Akamba nĩmendete Kalonzo. Na takai monie ena ũlũsani kana ena syĩndũ isu Kĩvutha ũnũweta, maitho mamũatĩĩaa kĩla ĩvinda. Na aĩle kwĩkũlya, nĩkĩ kĩla mũthenya aamũka o kwakya Kalonzo, namo Akamba maiũngama o nake? Ĩngĩ ndakũlya atongoi ala manasetũkie na kũlika ũkalĩkonĩ wa Kenya Kwanza kũthũkũma ene nthĩ me ũkalĩkonĩ ũsu kwa kũmantha maendeeo na kũeka mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper na ũla ũnatangaasie kana ethũkũma e ũvinzaninĩ, kũsoa silikalĩ na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmakwata ũthũkũmi ũla waĩlĩte. Ũmũnthĩ nyenda kwasya Akamba aingĩ nĩmanaendie silikalĩnĩ ya Ruto. Andũ asu matethya Akamba me vau. Mheshimiwa Kalonzo aisye e ũpinzani, nake okitĩa Akamba e ũpinzani, nĩ kana Akamba maitũ matetheke. Kĩla mũndũ akwate laini wake. Andũ ala me silikalĩnĩ maeka ũweta andũ ala me ũpinzani, na vice versa, nĩ kana Akamba maitũ matetheke. Andũ maete maendeeo, naitũ twoona kũla kwĩna ũlũsani kana kwenda ũete syĩndũ nthũku sya ũthĩny'a Akamba, naitũ tũineena. Kwoou, kĩla mũndũ akwate laini yake. Nĩona mataĩle ũtinda manene ngewa ya Kalonzo, kana manene ngewa ya andũ ala angĩ, kana kyama kya Wiper. Kĩla mũndũ vu ena kyama kyake. Ndyĩsĩ pilipili wasioila inawawashia nini. Kĩla mũndũ akwate laini yake. Kũkonya ũneeni ũla wĩthĩĩtwe ũendee na ũneenanĩw'a wa nũũ ũla mũtongoi wa Akamba, Ndii nĩwathingĩlĩĩla atongoi onthe anene kuma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba evo Charity Ngilu, Doctor Alfred Mutua na Kĩvutha Kĩbwana mesĩlĩte mokonĩ ma Doctor Stephen Kalonzo Musyoka na mayaĩlĩte ĩthĩwa na kĩvũthya kwa mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper. O ũndũ namatavya mbee, kingpin nĩ kya Ngai. Na yĩla wonaa Mutua na Charity, yĩla manamũvũa Nũndũ Ngai ndaaĩtĩkĩla. Kalonzo nowe mũnene wa mbaĩ, na nowe ũnũendeea na ũtongosya andũ meteele na mekale ĩla yĩtawa Kĩsũngũ in a manner likely to suggest kana no matongoesye mbaĩ, nĩ kana Ngai amone. Nũndũ Ngai nowe ũkasakũa mũndũ ũla etha nũkona Kalonzo avika mwĩso, Ngai nowe ũkatũmanthĩa mũndũ ũngĩ. Ũu w'onthe ũũkaa mũthenya ũmwe ĩtina wa Profesa Kĩvũtha Kĩbwana kwĩyumĩlya wandanĩ na kũmũtũla mũtĩ Kalonzo Musyoka kwa kĩla ũnawetie aendee na kwasya mbaĩ ya Mũkamba na kũmĩvata maendeeo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Twĩtiana na ngewa ĩsu nĩ kana ĩvinda yĩĩ ĩseso ya kusũsya ilovia sya basarĩ yĩendee na ũtwaiwa isionĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Masakũ. Yu mwene kĩvĩla wa nzama ya maũndũ ma kĩsomo mbungenĩ ya Masakũ, ũla nowe MCA wa Cheleni Mwandu, Grace Bahati, nĩwenda asyai meyumĩlasyae nthĩnĩ wa mbũmbano sya kũneenanĩsya kĩsomo na maendeeo kana public participation. Kĩĩ aweta kĩtetheesya vanene kwĩsũvĩanĩa na wangangany'a kana asyai kũkengwa kũtũmĩa nzĩa ite sya w'o kũkwata ilovia sya kĩsomo kana basarĩ. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Ĩtina wa silikalĩ kwĩsĩla mbunge nene kũvĩtũkĩthya na kũtũngĩa ĩngĩ ilovia sya CDF na ila imwe syumaa ilovia sya mbasarĩ sya ũsomethya amanyĩw'a, na yu isionĩ kĩvathũkany'o amanyĩw'a maendee na ũsũsya mavalũa ma ũkwata ilovia ii sya ũmatetheesya nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩsomo. Yu MCA wa Cheleni na ũla ĩngĩ nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya maũndũ ma kĩsomo mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Grace Bahati, nĩwamakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa mayĩyumĩlya nthĩnĩ wa maũndũ makonetye ũneenany'a kana public participation ya kũtetheesya maũndũ ma kĩsomo kenda kũĩkĩĩthya kana mawalany'o onthe nĩmatwaiwe kwĩanana na ũndũ ene nthĩ mekwendekethya. Public participation nĩ kũmũvotha kwa ndaĩa mũkoka. Nĩ sawa sawa? Nũndũ nĩenda nĩthũkũme kĩla inyw'ĩ mũndavya, ndienda nĩke kĩndũ na ĩsethĩa kĩndũ kyu kĩyĩka ata, ti kĩla mũkwenda. Nĩ sawa sawa? Ũu no twĩsene mwĩthĩwe na public participation sya bursary, nenda mũke, kana ĩsethĩa twamwelesya ũndũ kũilyĩ, nenda mwĩthĩwe mũnenga syana ila syaĩle kwĩka ata, kũnenga ila mwĩsĩ kabisa kabisa syana ii syĩna kyaũ, syĩna thĩna. Kĩĩ aweta kĩtonyekana kumana na ngwatanĩo katĩkatĩ wa atongoi onthe, na mũno silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, aimakany'a asyai kũkengwa kana kũvĩngĩĩswa na kwĩsĩla nzĩa ila itaĩlĩte kenda kũsya ilovia ithi sya ũsomethya amanyĩw'a. Lakini no wĩsĩla ĩmũko ĩtina ya kaũnĩ oo nĩ kana ũnengwe bursary, aiee, ũke public participation. Nĩ sawa? Andũ kwa kaunti ya Masakũ, kwĩna mũuo mwingĩ mũno na kwĩna mũuo, na mboya nĩtũvothaa kuma ũla ve gavana witũ nũmanyaa kaunti yĩ mboya, nũndũ ĩtũkwatene na ĩtũthũkũma kwa vamwe. Nĩ sawa sawa? Kenda mwĩna thĩna, tũyũkita twĩna eshimiwa angĩ twakwatanie na twavanga, ithyĩ twĩkwata mana moko na tũikwata wa deputy governor tũthũkũme kwa vamwe. No matukũ mavũthũ vala mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ũnawete kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩvangĩte kũtwaĩsya ũneenany'a na atongoi kuma silikalĩnĩ nene kũĩkĩĩthya kana asyai na ene nthĩ onthe nĩmatetheka na ilovia sya mbasarĩ na maũndũ ma kĩsomo mainavikĩa na ũtambaĩka. We will discuss with the member of parliament, and they are around, not they are around, there are eight of them, so that whatever available in terms of bursaries there and whatever they will be having in terms of the same, we complement so that we can help or rather assist as many students as possible. So we are working as a team in this venture. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ nĩmakũlya President William Ruto alũlũmĩlye mĩsingi ya ũngai na kũatĩĩa mĩao ũtongoinĩ wake, no kana haki sya ene nthĩ ivikĩĩe kũnengwe ndaĩa na kũiwa mũsitalĩnĩ wa mbee nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa silikalĩ yake. Matongoew'e nĩ ikundi ya Nubian Rights Forum, ala kana na ĩla yĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũtetea haki sya ene nthĩ mĩtaanĩ ya Isaki mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩmakũlya Ruto mwaka ũũ akase nati nthĩnĩ wa kũkitana na viasala wa ndawa sya kũmila, mũtuo wa kwaa kwa ene nthĩ na mĩvĩa yĩyĩũngamĩe ya silikalĩ kũkwatwa ũkombo nĩ ovisi wa Mũsumbĩ. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ nĩmevĩta kũendeea kwĩkĩa kĩthiminĩ ũthũkũmi wa silikalĩ nene mwaka ũũ imbya. Mũsitalĩnĩ wa mbee kwa ũthũkũmi woo wĩthĩwa kũkitana na ũtongoi wa kĩthũi mĩvĩanĩ ya silikalĩ, ta ũkava wa volisi na ĩsalũ DCI, na mũtuo wa kwaa kwa ene nthĩ kwa nzĩa itekũeleeka, ila syonthe inekathĩĩte mũno ũtongoinĩ wa President ũnathyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta. President Uhuru Kenyatta was part and parcel of that problem. A police officer cannot just hold a gun, come and kill you. He must be directed by somebody from the top. President Ruto has started something. Some of the police officers are now, have been taken to court. What I'm saying, any police officer who is holding a gun must follow the rule of law. You don't misuse that gun, because we've seen so many of them misusing the gun. We've seen so many of them who have been used by the last regime to go and kill innocent. And anybody who is not a police officer who is holding a gun should surrender that gun. Shafi Ali Hussein, na ũla nĩ mũkiti wa aki na wĩananu wa ene nthĩ mũtaanĩ wa Kibera, Kibra, vaa Ilovi, atongoesye ĩkundi ya Nubian Rights Forum, nĩwaweta meĩthĩwa maikasa mũno ovisi wa President kwĩsĩla ũkava wa ũandĩkĩthya wa andũ wĩkĩe mũvangonĩ walany'o wa kũtambũa mbaĩ imwe ii nini ila kwa kũvikĩa oyu itaaĩsa ũkwata mavalũa ma ũandĩkĩthya na iendee kũvathũlwa nĩ silikalĩ. Makonde have been given, Shona have been given. And now it's also good for Pemba to be given, and also the Nubian community to be given a full recognition. I am sorry to say that it is only the people who are Muslims are the people who are starving, looking for citizenship, mostly. But those who are not Muslims wanapewa haraka sana. But you know, kwa dunia ya leo, you don't have just to sit down waiting for the president to do what you want for you. President is a very busy, busy man. So you have to wake up and push for what you want so that he can hear your voice, hear your grievance, and then he will act on it. So that is what I'm planning this year. I'll be pushing for the Nubian community, and I'll also be pushing for any other minority communities who have been left outside. Makabila madogo ya taifa la Kenya wapewe fursa na wapatiwe haki kama Wakenya wengine walivyopatiwa haki. Makabila madogo yamekandamizwa kwa muda mrefu sana. Makundi aa nĩmevĩtaa nĩmeyũmbanĩtye kũthũkũma kwa vakuvĩ na silikalĩ kũmĩtetheesya kwĩanĩsya watho wayo kwa ene nthĩ, ateo meĩthĩwa metho kũsiĩĩa ũvalũku wa ngava itatũ sya silikalĩ ta mbunge na makoti, na ila ũsumbĩnĩ mũvĩtu inatũlawa mũtĩ kwa kũkomeewa nĩ ovisi wa President. We have been not moving with the past regime, the President Uhuru Kenyatta's regime, because that regime was not respecting law. That regime has defied so many court orders. So we, civil society, we have to take up our stance. We have to be firm. Let us make sure we put government on task to stop this thing called state capture. Mũthyanĩ wa mwaka mũvĩtu, silikalĩ nĩnathanie kaũ mũvyũ na angangany'a ma ũtandĩthya wa ndawa sya kũmila, na ũla wĩkĩthĩte mũno mĩtaanĩ ĩsaki. Ĩkundi ya Nubian Rights Forum nĩyakũlya ngwatanĩo vakuvĩ na mũvĩa wa ũsesei wa nthĩnĩ mwaka ũũ kũkitana na viasala ũũ mũtaanĩ wa Kibera. The drugs circulating in slums, especially here in Kibra. I want to tell you, it's so unfortunate. It's so unfortunate. Heroines, cocaines, leave alone bhang. We are used to bhang. But today they are mixing it with heroin, cocaine, all over the places. And the people who are doing that are people who are well known to top police officers. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ngewa ĩsu ya Benjamin Mwaka ĩtũnengae ĩvuso twosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ithyĩ Akamba nĩtwendete mũno kwĩkĩa ngũa sya kĩthuma, kũseũvya syĩndũ sitũ na kĩthuma. Yu wambĩĩa ũnywa mĩtĩ, ndũkanywe ndawa. Na ũkilĩ waitava kana, ũkethĩa kana kaivika myei 6, kayuma. Aya, kesa uma, kaikw'a. Yu nĩw'o masũanĩaa maende maka seek for that reason. Nĩ kyaũ kĩtumi? Na ĩndĩ, aitwa mũndũ ayũka, aithambya mũsyĩ. Nĩkyo kĩtawa kĩthangona, aithambya mũsyĩ ũsu. Na syĩndũ ila thamba syasyo tisyo ngũmũtavya, ndiũmũtavya mwasyenda. Kĩĩ kĩtawa kĩkuu. Wew'a nathingitha ngyũ, no wasye nĩ kũthingithanga na nĩ kĩseo. Ĩĩ, o na wasisya, nĩkĩtũmĩkaa kwa nzĩa mbingĩ. Akamba maitũ nĩmendete kũtũmĩa ikuu mũno. Syatũmĩkaa na nzĩa mbingĩ, nĩwethĩaa kĩkuu nĩkĩtũmĩkaa kwĩkĩa nzovi, kĩkatũmĩka kwĩkĩa yĩia, kĩkatũmĩka kwĩkĩa lĩu. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawau kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu na Mũtomo. Kana tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711 222 333 kana 0780 70 99 00. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. We mũmanyĩw'a ũminĩte kĩlasi kya Form 4, ndoto yaku nĩ yĩva? Yu no wĩanĩsye ndoto yaku kwa kũsomea kĩmanyĩsyonĩ kya Jordan College of Technology Thika, kĩla nĩkyo kĩmanyĩsyo kya TVET na kĩla kĩtongoetye vaa nthĩ ya Kenya. Na tũyosa mwanya ũũ kũũthokya we nthĩnĩ wa wosani witũ wa mwai wa mbee wa mwaka tũendete wa 2023. Twĩ na courses mbee wa 80 na ila iminĩte kũvĩtũkĩthw'a nĩ silikalĩ nthĩnĩ wa iwango sya diploma o ũndũ ũmwe na certificate. Short courses ta ũteleva, katĩ wa courses ingĩ mbingĩ. Twĩ na alimũ avĩvĩthye o ũndũ ũmwe na mĩio ya kwĩana kwa amanyĩw'a maitũ vamwe na mawĩthyũlũlũko maseo ma kũũtetheesya we mũmanyĩw'a witũ kũkwata ũtũĩka wa kwĩana. Nĩtũkũĩkĩĩthya nĩwakwata kĩsomo kĩla kĩtĩkĩlĩte nthĩ yonthe o kwa thooa wĩanĩĩe mũvuko wa kĩla mũndũ. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũthokee maovisinĩ maitũ ala me Jordan Towers Elimu Center kana Alisa Plaza, Kwame Nkrumah Street, mũsyĩnĩ wa Thika. Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo, patia mimi. Ugali matumbo, wewe! Na wewe? Iko wali maragwe? Wali? Hey, wewe, mchele madondo hapo! Eh? Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Omena nduma, omena nduma, omena nduma, omena nduma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka ugali. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. Mũsumbĩ William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwatwaĩĩsya ũthaithi kĩwanzanĩ kya Nanyuki Stadium, vala wamatũngĩa ekali ma kĩsio kĩu mũvea kwa kwĩthĩwa manamũkũnĩie kura ũsakũaninĩ mũnene ũnathelile, na ĩndĩ amathuthya kwĩthĩwa maikwatĩanĩa na kũthũkũma na atongoi onthe kwa vamwe kwondũ wa kũuna mwene nthĩ wa Kenya. Kennedy Mũlinge nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Acha nikae side ya right. Ayĩandamana na mũnini wake Rigathi Gachagua, mwene kĩvĩla wa nzama ya magavana ya COG Anne Waiguru, katĩ wa ateti angĩ kwa kyathĩ kya ũthaithi kauntinĩ ya Laikipia. President William Ruto nĩwawetete ũnengete mwolooto kwa nzama ya kũmaandĩka alimũ ya TSC kũminĩĩa ĩseso wa kũmaandĩka alimũ mbee wa 30,000 ala wawetie maandĩkwe kũvikĩa mũthyanĩ wa mwei ũũ wa mbee. Aiweta yĩĩ ĩtembea nene nzikayonĩ sya kwaĩlya kĩsomo kya amanyĩw'a ma CBC ala meũkĩlanĩlya kuma sukulunĩ sya primary kũthi junior secondary. Tumepanga kuhakikisha kwamba watoto wetu watapata mambo na utaratibu pale shuleni. Transition itaendelea kwa njia ya sawasawa. Tumekubali ya kwamba kabla ya mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumewaajiri walimu wapya hapa Laikipia, walimu 300 wapya ambao watatusaidia katika transition ya masomo ya watoto wetu wanaoenda junior secondary na mambo yale mengine yote ambayo tumepangia. Kũkonya ũmbano ũla ũtwaĩĩsye na maminista na aandĩki mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o mũkaawanĩ ũmwe kauntinĩ o ĩĩ ya Laikipia, President William Ruto aiweta ta ũminĩte kũnenga mwolooto kwa nzĩa ndasa ila itũmĩkaa nĩ ene nthĩ kũkwata ũthũkũmi maovisinĩ ma silikalĩ kana bureaucracy ivikĩe na kũthela. We demolish bureaucracies. What the Kenyan people want is service. We demolish maneno mingi sarakasi of like an MP having many aides, seven PAs, two whatevers, that we serve the people of Kenya. And lastly, that the taxes the people of Kenya pay is not to sustain this animal called government. The taxes the people of Kenya pay is for the government to offer them service. Ile serikali imeondoka ilikwama kwa sababu kulikosa mtu ya kupanga kazi. Umewachia wengine wakuangalilie. Wamekuwa watu ya kiburi, watu ya kutukana watu, watu ya kukemea wengine, kazi ikakwama. Rais, nakuomba vile umeanza, panga kazi yako kwa sababu wewe ndio uko na contract na watu ya Kenya. Hiyo kazi mumetupatia. Kuna msemo wa Kiswahili inasema, kuna mtu amepata kazi na kuna kazi imepata mtu. Hivi karibuni mtajionea ni ipi. Yeah. Kũkonya ũthatu na wasyo kwa ene nthĩ ũla wetawa nĩ mavithũkĩa ma nyamũ sya kĩthekanĩ vala kaunti sya Ũkamba syĩthĩĩtwe syĩ mũsitalĩnĩ wa mbee. Ruto aiweta silikalĩ wake ta ũkwĩkĩa maũlany'o ma kwĩkĩa wio wa sitima nĩ kana kũmina thĩna ũũ mũkũlĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Wale ranchers wote wa hapa tutaketi chini na wao, pia tupangane na wao, kila rancher afanye fencing ya shamba yake, na vile vile, kwa sababu mambo ya wildlife inasumbua wananchi saa zingine, tunataka vile vile kama serikali, vile tulijenga ua ama fence ile nilikuja kufungua pale inaitwa Gatundi, tupange na watu wa Kenya Wildlife Service mahali tunahitaji ua, tuweke ua ndio tuweze kuzuia wanyama wasiwe wanaharibu mimea yenu na kuumiza wananchi. Ken Mulinge, Mũtongoi TV. Atongoi asakũe nĩmaĩlĩte kwambĩĩa kũmavundĩsya amũika kwĩyũmbanĩsya ũtongoi wa ũnĩ. Aineena kũya Nyeri, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya, na mũno kĩsio kya Mount Kenya, nĩkũnĩkĩte kumana na maũndũ ma ũtongoi kwa myaka kauta kumana na kwĩthĩwa kũte na mavundĩsyo maĩlĩte ma ũtongoi kwa amũika. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Oneenea kauntinĩ ya Nyeri, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwaweta kana amũika va nthĩ ya Kenya yĩ va ĩlembeta ya Mount Kenya maĩthĩawa na ateti ma kũmakwata mbau nĩ kenda kwĩana kĩũteti. Akũelesya kana kumana na kĩĩ, ũtongoi wĩthĩĩtwe na maweku mũno. I'll be getting time along the way when we get time to come with other leaders here so that we have a discussion. We start preparing them for leadership. We must mentor our young people. We must prepare the next generation. We as a region have had a lot of problems because nobody prepared leaders for tomorrow. We have only come to leadership because of the old adage that nature abhors vacuum. We were not mentored by anybody from this region. In fact, it is President William Ruto who took it upon himself to mentor most of us. And we are really and very truly grateful to him. Nthĩnĩ wa matukũ ana mavĩtu, Mũsumbĩ William Ruto ethĩĩtwe atongoetye ũneenany'a na ndongoi imwe sya silikalĩ kuma mambĩĩsya ũthũkũmi maovisinĩ mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o nĩ mbũthũ ĩtina wa silikalĩ ĩĩ kwosa ũtongoi. Ĩngĩ, Gachagua nĩwaweta kana Mũsumbĩ nũmũnengete kĩvalũa kya kũĩkĩĩthya mũuo atongoinĩ, vala waumbũla kana nũmĩkĩĩte kaunti ya Meru mboyanĩ ũthingĩlĩĩle kana ngusanĩsyo sya kĩũtongoi ikavĩngĩĩsa maendeeo kwĩ mwene nthĩ. To cry before God for the people of Meru, where there are challenges of leadership threatening development. Meru County is very dear to President William Ruto and I. They voted for us to a man. The crisis of leadership that is in Meru portends danger for the development of the people of Meru. President William Ruto has assigned me to create peace among the leaders, a journey that I've already started. I have come here to cry before God to bring peace among the people of Meru. The people of Meru are great people. They are hardworking. They are very dignified people, and they deserve development, which cannot take place when there is disunity and when there is fighting. Ũu wĩũka ĩtina wa amemba ma mbunge ya kaunti ĩĩ kũthakya mũtalatala wa kũmũvathũla ũtongoinĩ Ngavana Kawira Mwangaza, vala kĩthito kyoo kĩtanaasya matunda ĩtina wa mbunge ya Senate kũvĩtũkĩthya kana makosa monthe 62 ala ayumbe aa manamwilĩĩlĩte mainaĩ na ũw'o. To be humble in Meru and to put aside differences, personal or otherwise, for the benefit of the people of Meru. O ta ũu nĩwaweta kana nũkwĩthĩwa na ũneenany'a na MCAs aa kwa ĩvinda ya kelĩ nzikaĩonĩ sya kũtumanĩsya mũuo kauntinĩ ĩsu ya Meru. That the people of Meru who voted for President William Ruto and I to a man failed to get development during his tenure because of disunity and disagreement among leaders. It is for that reason that I have come here to beseech God to come through for us, for myself, the leaders and the people of Meru, so that when we engage, we can get a lasting solution that will bring peace among the leaders of Meru, among the great people of Meru, and that will enable us to start developing that great county so that the people can benefit from a government that they have elected. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nthĩnĩ wa soko wa Wote vena kavaa nthĩnĩ wa mathooa amwe ma malĩu ta mbaa mboka, ĩndĩ malĩu ma mbaa mbeke no maendee na kwĩkathĩĩa kĩ mathooa. Caleb Kyalo nĩwavika sokonĩ ũsu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Tyo mũnene wa mwene nthĩ wa kawaida, na mũno mũno vaa Makueni Wote, nĩ kana mbua ĩla ĩnakũsĩiwe nĩ kũtuma amwe ma malĩu na mũno mũno mbaa mbeũ, wendeew'a mbemba, mboso na syĩndũ ila ingĩ, kana nĩsyatheea. Kyumwanĩ kĩĩ, vei wa mbemba ũkĩũngama silingi 70 kwa kilo 1 ta kyumwa kĩvĩtũku. Ĩkunia ya kilo 100 ĩkĩendeea kũthoosw'a katĩ wa silingi 6500 na silingi 7000. Mboso ya Nyayo kilo kĩkĩteewa silingi 130. Ĩkunia ya kilo 100 yĩ katĩ wa silingi 11000 na silingi 13000. No mboso ya Kathĩka ĩkunia ĩnene ĩkĩthoow'a katĩ wa silingi 17000 na silingi 19000, na vala kĩlo nakyo kĩũthoow'a thooa wa silingi 180. Tũkĩsisya mbaa mboka nĩ kana aingĩ manaeteelete nyanya ĩvande, na mũno mũno mũsimũnĩ wa sikũkũ, ĩndĩ ĩneekie kũtheea. Vaa Wote, kyumwanĩ kĩĩ kĩlo kya nyanya kĩkĩendeea na kũthoow'a silingi 50. Kũema kũvalũka kwa nyanya vaa Makueni na mũno mũno Wote, na vala ũsyao mwingĩ wĩthaa umĩte Kĩmana kauntinĩ ya Kajiado, kũetwe nĩ kwongeleka kwa ũsyao wa nyanya, na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũnĩ. Syĩndũ ta kĩtũngũũ na malu syĩ thooa wa silingi 70 kwa kĩlo. Malĩu ma ndukanĩ maina kĩvathũkany'o kĩnene na ũndũ manatesawa vau tene, ũndũ ũla ũkwongela wĩkwatyo vala ve mwene nthĩ kana matukũ mokĩte, syĩndũ nitonya kũtheea. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi, Ndũnyũ. Ĩthaũ ya mũvĩla wa maaũ ya Southern Green League ya amũika ma ũkũũ wa myaka 25 kũtheea nĩyendeeie iwanzanĩ kĩvathũkany'o wodinĩ ya Mũtomo, Kibwea, Kĩtui kya Ĩtheo, vala timu nyanya syĩkonisye nthĩnĩ wa mathaũ asu. Onesmus Kyalo ena ĩ ngewa. Mũvĩla wa maaũ wĩ mwana sya ũkũũ wa myaka 25 kũtheea nthĩnĩ wa ligi ya Southern Green League nĩyathaũkwa ũmũnthĩ iwanzanĩ kĩvathũkany'o wodinĩ ya Mũtomo Kibwea, Kĩtui kya Ĩtheo, vala ĩthaũ yavingũwa nĩ mwambĩlĩlya wa ligi ĩĩ Patrick Kasimo kĩwanzanĩ kya soko wa Kĩsayanĩ, vala wavingũa ĩthaũ ya mbee katĩ wa timu wa Spider FC na Wĩndũma, vala vakũsĩwe ũsindani mũvyũ na kuma draw kwa draw, kĩndũ kĩla kyatuma kũtwaĩĩswa penalty na timu wa Spider wosa ũsindi ĩtina ũkima timu wa Wĩndũma mbao 2 kwa 1. Jose Mutua nĩ coach wa timu wa Spider aineena na Mũtongoi mathaũnĩ. Mbee nĩ na ũtanu nũndũ wa ivĩsĩ syakwa kwĩka nesa, kũthi draw na timu ya Wĩndũma, mathi matuta, matuta masinda. Kwoou nĩmawisie ĩvinda ĩseo moke mazoezi meke nesa, metele ngemu ĩla next. Ngemu nĩ ema nĩ mbũmũ, yauma 2-1. Kwoou nĩ congratulations to my boys. Ĩthaũ ĩngĩ ĩla yathaũkwa nthĩnĩ wa kĩwanza kĩĩ na twĩthi kĩsevenĩ yĩendeee nĩ katĩ wa timu wa Kenacon FC na Kĩsayanĩ FC. Nthĩnĩ wa kĩwanza kya Kibwea Grounds, ĩthaũ ĩla ĩngĩ yathaũkwa nĩ katĩ wa timu wa Kĩati FC na Kangima, vala Kangima yakima Kĩati FC mbao 2 kwa 1 na kũqualify kũthi nthĩnĩ wa finals. Kamwĩtĩ Kĩlũnda nĩ mũthaũki wa timu ũũ wa Kangima aineena na Mũtongoi mathaũnĩ. Nĩ wa timu ya Kangima FC. Twĩthaũkaa na Kĩati FC, twamavinga mbao 2 kwa 1, na game yuma ĩ sawa. Challenge ĩla twĩthĩawa nayo, wasisya nũkwona mĩena yitũ vaa, ome maitũ vaa mai na uniform. Twĩthaũkaa na njesi o ila mĩena ome mekĩaa o kũu mũtaa. Ĩĩ, kĩla tĩkũlasya kana nĩtũnona support wa uniform. Tũkesa kwĩthĩa nĩtekate, takwata uniform nĩ kwĩka vitii mpaka tĩkekate. Tĩkeka, ũkesa kwĩthĩa no tokĩlanga ĩũlũ, na athaũki ĩtũi mingĩ mũno, ũkesa kwĩthĩa no monso mathi ũthaũki o vandũ vangĩ eka va Kangima. Ĩthaũ ya mũthya yathaũkwa kĩwanzanĩ kya Uai katĩ wa timu wa Uai FC na Thome FC, vala mauma mbao 1 kwa 1 nthĩnĩ wa ĩsindano ĩla yakũsĩĩwa ũvingani mũvyũ. Mwambĩlĩlya wa ligi, Patrick Kasimo aiweta kĩeleelo kĩnene kya kwambĩlĩlya mathaũ aa ma amũika nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkomany'a amũika na kũmanenge motao na mũno kwĩmĩa inengo. Ithyĩ, myaka 6 mĩthelu, nĩtwonie ve vata twambĩĩe mũvango wa mũika witũ ĩvinda ĩla masoma na mauma, kana mavinga na methĩa me katika holiday. Tũmaie in a way that nĩmethĩa me busy, wĩse kwĩthĩa at least ĩla mũndũ wavinga ona akĩsa kũsyoka sukulu, ve ũndũ ũnwĩka, na nĩw'o twambĩĩie Southern Green League. Na kuma yambĩĩa ĩvinda ĩsu, the year 2017 December, kũvika ũmũnthĩ yu, oyu, ngemu ĩla ĩendee ĩvinda ĩ nĩ SGL edition 8, na nĩtwĩkasĩte. Mamwana maitũ nĩmethĩte methaũka, nĩtwonete ngwatanĩo, nĩtwonete at least kũu kwitũ discipline yethĩwa ĩ sawa compared ta ĩvinda ĩsu ĩngĩ ya tene. Twĩthĩaa nĩtũkwataa ĩvinda ithyĩ ta andũ ala tumĩte area ĩno, twĩkwata o mwanya wa kũea ngewa na imwana sitũ na kũsiĩa in a way na kwita vyũ syumane na maũndũ ala matonya kwĩthĩa me mathe na matonya kwĩthĩa mate ma kũtethya. Ĩngĩ Kasimo nĩwakũlya silikalĩ kwaĩlya iwanza sya kũthaũkĩa mathaũ aa ĩvindanĩ ĩĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza yathanĩte kũete mathaũ ma game mashinani. Nũndũ wa kwaa iwanza, na ũkĩthĩa maũndũ ti maseo, twĩ hope kana o ũndũ tũendee kwĩthĩa tũkwete ũkũna ũzoezi, nĩtũkwĩw'a silikalĩ nĩkwete game mashinani. Tũ expect ona ithyĩ kũu nĩtũvikĩwa. Nũndũ maũndũ maingĩ nĩmambĩaa ona ku, na ũkĩsa kwĩthĩa kũu kwitũ ithyĩ nĩmalea kũvika. Ĩndĩ nũndũ ithyĩ twĩthĩtwe twĩthaũka mũvĩla, tũ expect football mashinani ĩla ĩkwambĩwa nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. Kũu kwitũ nĩekavika nĩ kana mũika witũ nĩw'o wĩthĩe nĩw'o nĩwekate, nĩwatetheka na nĩwenjoy kĩla ĩkuma kũya kwĩ silikalĩ nene. Asindi ma mathaũ aa yu makeethwa makwelana vinya matukũ 21 ma mwei ũũ nthĩnĩ wa finals kĩwanzanĩ kya Kĩsayanĩ vaa wodinĩ ya Mũtomo Kibwea. Ndilivoti ya Mũtongoi mathaũnĩ kuma Kĩtui kya Ĩtheo kauntinĩ ya Kĩtui nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Ũngĩ ũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa waendania naitũ. Mũvea mwanya kwa onthe ala maaĩlya vilingi wa maũvoo me andĩki maitũ ma maũvoo na Sharon Ndinda kwondũ wa ũtũalyũlĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na ĩndĩ, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũyĩthĩwa na ĩkũmbĩ ya siasa, ĩndĩ ĩkũmbĩ ya siasa yĩthĩwa yĩsyokethya kĩsevenĩ kwambĩĩa Wakyumwa tũendete. Kwoou kwambĩĩa Wakyumwa tũendete, nĩtũkwĩthĩwa tũikwete ĩkũmbĩ ya siasa na Erastus Nzomo. Nĩ Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko kĩwĩoo kya ĩlu. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Ũmanyĩw'a nĩw'o no kũthi ũkitya simba. Akenya nĩmatw'ĩkie critics, lakini ona waseũvya kĩndũ kĩseo, nĩmeũkũtavya. Nĩyavĩndũkie kũũ. Twĩkanene isu. Tazama nyuma, tuonane. Bomu kubwa ni kanibuli mwa Nairobi. Weteele andũ va sukulu kaka. Nimesema tarehe. Ndikola spaki. Nakomana na mwana asa wĩtawa Kĩthonga. I Mombasa. Saizi ona kona. Anaweza wa kwa Bisema. Hapana. Asi. Mimi na naite ya bui. Tondũ Yesũ wameaĩe atũme, endai nthĩ yonthe mũkanyaĩĩkye ũla ũvoo mũseo. Mboyea makanisa, na Akamba nĩmũvoyeaa mũno, itwekya ndũmũvoya. Open talent. Now engineering is passion professional. Unaelewa? Nyina nendete vuna attitude ya hiyo na my mother kana. No, sawa. Indi si. Amũkomete. Amũkai. Amũkomete. Amũka. Mwini mũseo no nginya ethe e mũkĩi wa Ngai. Mũkĩi? Totally mũkĩi. Mũkĩi wa Ngai, vyũ. No ngũthitathita na kũlya yĩ. Nũndũ ndakũkenga. Kũni nĩmanyie ĩso. Ngai no ũkũvundĩasya syĩndũ that show you that it's not about you, it's about him being glorified. Ũmanyĩw'a nĩw'o no kũthi ũkitya simba. Ngoo yĩsaa kĩyenda, na vai kĩndũ kĩ mũyo ta mũndũ kwendwa nĩ mũndũ ũla ũmwendete. Na ĩndĩ Mũkamba wa tene aisye atĩĩ, kana maembe me kyondonĩ kĩmwe mailea ũkungusana. Na nũndũ ithyĩ twĩ andũ ma ũtukũ, yu vaa tũkethaa tũineenanĩsya maũndũ ma mũtĩa wa kĩtandanĩ, na tũimanya kyo nĩ kyaũ kĩla Adamu woonie vala ve Eve, nĩ kenda asya kana ko nĩ kombe. Na ĩndĩ twĩsisya nĩ kyaũ wendo ũlikĩte kĩtoo. Yu kwatania nakwa Ann Kezia Mũtheu kana Star Mwene nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ngũnũ vaa Mũtongoi FM. Nĩ kuma kĩla wa kwambĩlĩlya nginya mũthenyanĩ wa Wakatano, nĩ mwendonĩ wa saa 4 sya wĩoonĩ mbaka vaĩ saa mina kwĩlilika saa 7 sya ũtukũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ngũnũ vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo yĩ ya Mũkamba. Ona nekala myaka vakuvĩ 100 ta kalondu wa ngũkũ, kana ndingo wela ninye ndiko. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. We mũmanyĩw'a ũminĩte kĩlasi kya Form 4, ndoto yaku nĩ yĩva? Yu no wĩanĩsye ndoto yaku kwa kũsomea kĩmanyĩsyonĩ kya Jordan College of Technology Thika, kĩla nĩkyo kĩmanyĩsyo kya TVET na kĩla kĩtongoetye vaa nthĩ ya Kenya. Na tũyosa mwanya ũũ kũũthokya we nthĩnĩ wa wosani witũ wa mwai wa mbee wa mwaka tũendete wa 2023. Twĩ na courses mbee wa 80 na ila iminĩte kũvĩtũkĩthw'a nĩ silikalĩ nthĩnĩ wa iwango sya diploma o ũndũ ũmwe na certificate. Short courses ta ũteleva, katĩ wa courses ingĩ mbingĩ. Twĩ na alimũ avĩvĩthye o ũndũ ũmwe na mĩio ya kwĩana kwa amanyĩw'a maitũ vamwe na mawĩthyũlũlũko maseo ma kũũtetheesya we mũmanyĩw'a witũ kũkwata ũtũĩka wa kwĩana. Nĩtũkũĩkĩĩthya nĩwakwata kĩsomo kĩla kĩtĩkĩlĩte nthĩ yonthe o kwa thooa wĩanĩie mũvuko wa kĩla mũndũ. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũthokee maovisinĩ maitũ ala me Jordan Towers Elimu Center kana Alisa Plaza, Kwame Nkrumah Street, mũsyĩnĩ wa Thika. Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo patia mimi. Ugali matumbo, eh! Na wewe? Nipe wali maragwe. Wali? Hey! Wewe, mchele madondo hapo. Eh? Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Omena nduma, omena nduma, omena nduma, omena nduma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au